Алматы орталық мешітінің Азан KZ сайты ұсынады. Біреулер бар, банктан бәленше миллиардтап ақша алады, артынан мешіт салып құтылып кетемін деп ойлайды. Болмайды олай. Қалай? Қалай жасамақшы? Мақсатым жақсы ғой дейді, мұсылмандарға көмектесу. Саған біреу солай шариғат, солай көмектесі деп айтты ма саған? Ойлағаның қандай, мақсатың не істеп жүрсің? Және сол жасап жүрген іс-әрекетінде шариғи тұрғыдан адалдамақ ойың бар. Бұл не? Бұл біздің әлем, мұсылман әлемінде жүрген біраз жамағаттың несін түсіреді, бетіндегі маскасын түсіреді. Шынымен солай ма? Сол үшін біз сіздермен Пайғамбар салайсам дәрісін өтудеміз. Сира сол үшін маңызды. Жай газ беретін уағыздар емес. Арасында не бар? Арасында үлкен парық бар. Бұл дінді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ұқсап ешкім жеткізе алмаған. Ең керемет жеткізген Расулуллах саллаллаху алейхи уассалам.